Chiquilla y manta son la misma palabra español que se refiere al mismo objetivo. En quechua se diría haku o apachicuna. La palabra haku con aku es un poco similar, pero haku acá le decimos a la manta o la yikya como se refiere usted, y aku es vamos. Ahora en el otro interpretación es Apache es como cargar, Apache cachimba es la sobrecargar. Juanito Cotuanca, chay uyarisus puchukani chayra. Amalaya imaynata rimankieri qasi qatis pusasqayna rimankieri. Chupam cueteyo hinata rimanki imaynash ma sumaqta relatankiman fútbol partido fútbol manta ma. Chaypaq allita purinkiqa qamqa. Uchparupaq kankiman chaypaq ma. Malay. Mana tiene taripasuyta. Kusa wayqichay Cipriano yachachiq iminayan qampapas atungarina paykuyqachun qampapas sumaqta atungarima qallquytan nuqapas aprichimuykis qankunapas qillqi wayqmasikuna runa masikuna arikunanpis liqita aririkunchesqi onqoy nisqapi COVID-19 nisqamantataq hina runakunapas wañuyapushankusapanqa ayllukunapis amanqa wamanikunapi hinantin tiqsimuyupi chayta nuqanchis piriki sumaqta qawarinanchis yanapaninakunanchis q'imirinanchis chiraykuriqa qankunapas atungarima qallquyqachun atungarina paykuyqachun wayqiykuna panaykuna amapuna lluqsichichu wañuyta munaspaqa lluqsikullaychis purikullaychis apan q'illukunapi chaykunata arikinuqapas mink'arikamshaykichis q'aqapi kaqkunapaq wayqikuna panaykuna hina kaqtinqa allin suka kachun hatun maq'allikuyqankunapas apankuqnikichispaq kachu añay allin suka kachu. Ari wayqay sutinta puninchataqa rimarimunki ancha manchirkiymi kay unquy kashan ichaqa nishu q'ullurunakunapas k'ikllullapiya purishanku maypachanchu shirunakuna wasinqapi qhipakunkuman chayqa ñapaschachu usaqyanmañachu unquy ichaqa mana uyarikuspataq wanq'uyukuspanku purishanku chaya aswanta mirarichishanku chay unquyta wayqay chayqa wasinchispiqa qhipakuna kachun ama lluqsisunchu llapallaykichispa allin suka kachun. Allianchi minayan wayqikuna panaykuna qankunapas sumaqta qhit'aqapta rikuqpaq runa masiykuna qankunapas waynakuna sipaskuna runa siminchista allinta ch'uyachaninta yacharinanchispaq hinantin tiqsimuyumanta qankunapas hatunkarayna paykuyta apachimuykiku qhit'aqamanta hatunkaray munakuyta wayllukuyta allinta llank'arinanchispaq allinta yacharinanchispaq hina kaqtinqa wayqikuna panaykuna allin suka kachu qankunapas llapallaykichispa. Alillammi wayqay Juanuqampas imaynallan kashanki hatun napaykuy kachun Perú suyuntinpi wayqay pananchiskunapa hinallataq tiqsimuyuntinpi runa simi rimaq wayqay pananchiskunapa hatun napaykuyta parayachimuykichis marq'akuynintinta sumaqchalla qhalichalla kawsarqapuychis kunan p'unchaypi. Imaynallam kachikankichis wawqi panikuna ñuqapas rimaykamuni kay Huancavelica llaqtamanta qamkunata allin tuta nispa ichaqa ñuqapas tarikuni kay pichiripi wayrapi tiyaspa qamkunarayku yachaspa kay kichwa rimaykunata chay saludamuni apaychakuni chillu qamkunata Imaynalla kashanki paisano, imaynalla hayk'analla kashanki. Hola grupo querido, ¿cómo están? ¿Qué están haciendo todos? Imaynallam kachkankichis llapa huñunakuypi kaqkuna allinllachu allin punchaw kachun hamkunapaq. Que sea un bonito día para ustedes hoy. Kamullaykichik turi ñañallaykuna kay Wanta llaqtamanta ñuqa nimusaq kay sufijos posesivos pipataq misin nin ñuqapa misi mi gato, hampa misiki tu gato, paypa misin de él su gato, ñuqanchikpa misinchik nuestro gato, ñuqaykupa misiyku nuestro gato, hamkunapa misikichi de ustedes su gato, paykunapa misin su gato de ellos. Chaymantañataq ejercicio de conjugación con el verbo amar. Ñuqapa kuyayni, yo amo.
Hampa kuyayniki, tú amas. Pay kuyan, ella ama. Ñujanchik kuyanchik, nosotros amamos. Ñuhayku kuyaniku, nosotros amamos. Hamkunapa kuyaynikichik, ustedes aman. Paykuna kuyanku, ellos aman. Imapipas mana allinta rimamutija corrijaykullawaychik. Pay.